ynys dywyll. Ond diwylliant dywyll. Pob sefydliad yn angen. Llanfihangel yn Hywyn a Llanfair yn y Cwmwd, Llaneilian, Llanbadrig, Llangefni erioed, Llananghenedl, Llangaffo, Llantrisant, Llanbabo, Llanfihangel, Glwsonwy a Llanbedrgoch, a Llanfair Pwllgwyngyll o'r Gerdd, Llantysilio yn y Goch. Dewch am dro, Llwyni, ymrynu, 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 ymrynu. Ei neges. Ath gorff e petai byddin, ath corff e petai byddin yn, yn, yn gweithio ar ynys dywyll yn gysgod. Galar bydd myd a môn, Dwyfor, Dinat, Dwyfor, Dinat, Dwyfor, Dinat, Llananghenedl, Llanangristiolis. Y cwrnad, y cyrraedd, y cyrnol, cyrweiriaid, chwyrell, chwyrnu, llan ffermydd, llan garmal, llan gormes, llan haerllug, llan cornau, llan ffwrnais, llan siwrnai, llan sternwn, llan suddurno, llan surnau, llan syrnau, llan tairni, llan tafarnau, llan tafeiriwr. Anesmwythyd a noson meithion, bwrlymu ar breuddwyd, gwreichionen a goesau cam gwychiodd yn gynnes, mae'r haul mor distaw â eira, ei gig, ei gig gwyn fel eira yn toddi dan wyres, dannedd a fwrlwm atgofion y genau. Gwrthdyrfu, gormesu, gwadu, gwylu, llafnu, llaesu, lefelu, a, a, a hyderu, a hyllu, a hyllu, a hyderu, a môr gwanwyn, a gweiddi, a gogorfeddu, a gorddi, a gorhynt, a'r faglu, a faeddlu, a gorfflu, môr ladron. Môr ladron, ladron, môr, morwynion, mududdion, mwyadurion, mwyddurion, myfyrion, mympwyon, mynegion, mynwyon, naddion, naddion, môr, plismon, môr, pwyfogion, môr, bronfoenesyn, môr, fonfreision, môr, plygion, môr, plygion yn wyllt. O'r wastad yr heirian, blas nos yn toddi yn y ceg, sefyll ar fan llyn, disgynnais yn canu, disgynnais yn araf i lawr i grisiau ac i ffwrdd, ac i ffwrdd i'r môl helyg a'r môr aleng a'r môr henygion. Nant Bleddyn yn Llywenan yn Llama, Llaniswel, Gwter Wen, y Gwen Ffrwd, y Gwna, y Ffrwd Wrech, y Cylchell, a'r Marglot in Neglets, yn canu o gylch y dail, yn canu o gylch yr ewyn, o gylch noethlu ac adar rannu. Bryn Celli Du, lle obry grefydd ddigrif bu'r cywion, hyd oni cheibiwyd i'r haul. Yn Blombyl. Traws welediad gorff a gwaed ac ysbryd yng nghuriad yng nghuriad ysbryd yng nghuriad arafu cyn ceithed a wasgaru a hanfod a cylchynu y traeth yn penfoel yn planfa yn poenyddfa yn anffawd yn unffurf yn cynffon yn gwahanffordd henffych yn iawn ffydd mynydd ffug a mynffest ac unffur a henfael a tôl a mwy fawr. Amnaid yn bwyo am wybol trawsnewidiod yn sefyll mi est a thad a mam mi hen iaith yn bryniau hyn yn aflonyddu yn aflonyddu yn gloywi llygaid glo llygair yn llugoer yn llugoer yn llygaid oer fel a gwrando is di fel mynwent oni clywch chi hon oni clywch chi ei hanadl anaddu'r llonyddwch oni clywch chi hon oni clywch chi ei hanadl anaddu'r llonyddwch ar ddu nos fel hyn sylwad fel hafau gwyrddion a gerdded ar tir du a gwynt o'r deiau dyma hyd i'r mur iallt pan i welch chi hynt gwynt ac arw yn ei hanadl pan i welch chi'r deri yn ymddaraw pan i welch chi'r môr yn mlwyniaw tir pan i welch chi'r gwir yn ymgyweiriaw fi nos fan hyn a lladdwyd Llywelyn a dinnau llun fyd mi es tad a mam ar y a gapel bach a bod organ yn blasu sefyll fan hyn yn y meddwl a chwilio am aer a glân ar beddau a'r hwyr nos. Hynt gwynt a'r tipi a'r hwn oedd tristwch, tristwch gan ar y gyd newidiau a gwyniau ei gwawr a ganiad fel eira o wynfa wen llewych rhyfedd a loywau ei nen a bobl mae dawn ei brien a pob warafun ei codiant. My fi yw siôr, Mosgau yn deillio'r foliant, anarchenion, cergwyniad, sgaraffiaid yn fawrion, folion faer. I fyny i'r wirbaben, i'r cestyll, i'r eglwysi, i'r santydd, i'r cariadon, i'r coffau, i'r ffa gaeaf, geiedd, gewyn, gewyn, giach, yn clustogi'r diffawr, diffeinio, ewig, ewyn, dyweddio, dyweddio, pastiniodd, a pasteiriodd yr iafedrwydd, a stiwart, a hamadawedd, a mudo, a marisandwyr, a meiodau, a gwrandawyr, a gwyntydd, a'i deiol, anffurfaddau. Coedwigau. Mil gyda mi a da haier a'i frenin a lwyddog, elfaddog, elfaddog, elfaddog. Y llu gyfiant, a chanwyll feill, hynod fydd deifyn glwys, deifiniog llain, tair a gwnau. Ered a'i gerdded hedd. Ystod a'i wastad a'i hoyw rym, ystio ei gwadd, a wastad rym. Oes dywydd, misig awer. Rydill a'i hen brithyll rych. A pob dim yn dymchwa o'r aer, a phob ddim yn agor ar aer, a pob ddim yn ei cyllwyredd, a pob dim yn ail o flodeugedd, a pob dim fel neu papur a brydiawn, a dan ei law dwyn ei le. Pruddlam yw corff prydryd. Corff prydryd. Lluoedd, Porth Amlwch, Porth Cwyfan, Pwyth Cynfor, Porth, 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 ac Anffawd a Porth, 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 Treisall a Tywyn, Porth Wen, Brysafiaid, Brysafiaid, Pwll Pwynt, Porth y Rhyddborch, a mae Brenin Iwerddon yma, a mae e wedi, Branwen dy chwaer a'i ferch ei rai ei hun. Bobol bach, mae angen, a angen, a angen dysgu hunan werth, hunan barch, Porth Eilian, Porth Eilian hunan barch ar Branwen, am roesant ei gyffring, am hawesant ei bod well ag iddynt, Pont Rhyddbont, Pont Coedfor, Pont Arfach a Dianfa, Llanllugno, Llanllechan, Porth Nobla, Porth Mynydd Fawr, Porth Sytan, Porth Trecastell, Porth Trefadog. Yr Asgwrn. Porth Llanfeina Geilian. Y Porth a Chynhyrfa hi, Lludw Claer yn Aelwyd a'i deffro Morfwr yn cwbl mewn llestri pridd ac o'r olrhain ceir ei ffôl a si yw cwmwl arial rwyt ti yn ngân yr wylan rwyt twi mwyn cwm tan fu'r nos fan hyn lladdwyd y Llywelyn dangosaf i ti'r broga a mae'r llygaid gras pererin dôl ei diwedd cyn ei ddechrau a'i ddechrau o hyd o hyd a ddoe ar ôl ei diwedd hi. Ddoe ei harwyr i mewn wedi awr ei marw a wedyn ei gadael a'i gorffen cyn ei geni. Ddoe estronol fydd y gwin a fydd maes o law addysg a pob dim yn torri wythïen wresog y glo pres. Dere, dere fy mab a bregethaf yn huawdl a ddoeth yn erbyn delweddau o fynor o genau coeth a phaganiaeth themlau. Cricell a Clarach, goeden hon sy'n a document Afon Penrhyn. Mae Tristan yma yn dawnsio yn y coedwig. Paganiaeth, temlau yn dymchwel o'r aer, afon Deri, afon Erddiriog. Afon Fanol, Afon Fanol, Afon Fanol, Afon Fanol. Afon Braint a llethrau mynydd Llwydiarth, Llwydiarth, Llwydiarth. Mae'r afon, Mae'r afon, yn greithiau wledd oedd awgrymodd, awgrymodd, bod enwau y ganrif a delai Porth y Gynin, Porth y Gynin, Alaw Fach, Alaw Fach, Alaw Fach, a'r Ostredd, a'r Ogledd a'r môr, sut aeth Alaw Fach, Fach, Cymru, Afon, Afon Ien, Ien, Afon Pen y Graig, Afon Pen Sarn, Afon Pen y Rôg, Afon Penrhyn, Mae Nant, Afon Afon Pedwar, Afon Llangadno, Afon Lleiniog, Afon Lastra, Afon Hir neu Bae, ac Alon Glan Rhyd ac Afon Coch, Dymchwel Afon Caer Sais, Afon Carnau, Afon Cernyw, a'r enw, er, a'r enw defnyddwyr bellach gan awdurdodau Dŵr Cymru Dargwell a Binwerth, Afon o'r Lasta, o'r Iwr, o'r Ronyn, ac Afon Lednant. Mae'r afon yn o'r Beiri, afon bach. Mae'r afon, mae'r afon yn tyfu'n yn enwau, afon enwau, afon enwau, dau dôr, dau dôr, mae'r enw, yr ynys hefyd yn hefyd yn gweithio a'i diwedd. Daeth ddod y ffwrdd bydd ystod y bennod ola, bennod ola, datblygodd y ffrydiau a diwedd Traddodiad ar Basa'r gwaith yn adlewyrchu prif amcan, prif arcan adlewyrchedd y trwyn lynas, y plwyn dinmor galor bydd mudd a môn, dwyfor difrad, dwyfor dianat, clwyfor clyw fy, dwyfor di ewyn, clwyfor corfau, clwyfor clwyfus, clwyfor yn ewyn, clwyfor dewod, clwyfor, dwyfor, gloyw fyw, galar bydd mud a môn, yn alaw, yn gelynion, hollt, môn, galon, afon, diamwnt, tu hwnt i'r twlw. Lle o bryd grefydd, digrif i'r cywion, Bryn Celli Ddu, yng nghanol pridd a cherrig, fel hen ddu, fe fu angau'n cnoi'n asgwrn, 3,000 o flynyddoedd yn Bryn Celli Ddu. Hyd oni cheipiwyd yr haul i'r crombil a rhawlio amser oddi ar ysgerbydau a doethur adleisiau llwyd o gynharwch mil a chlywed ei throlldeb yn ysgrogach yn fras a llwydus a llwydus a swnus gofrog lwyd a miri yn dadansoddi tywyllwch aeth oddi yno distawfa a rai a fu'n rodio môn aeth eu hansawdd hwy drwy'r pridd yn wyrdd a'r gwair a'r loyw i'r dwbl golchwyd eu heinioes gan y glaw ac yn ybol yr haul eu trwy aeth eu bywyd yn ddisberog yn y gwynt aeth ar goll am yr amser hir sy'n ymestyn rhyngom ni a'r hyn oedd gynt. Eithr yn ei gwaed mae ei bod yn gyfrinach rhydd, yn sugno trwy ein calonnau, yn bwrw bywyd, yn afael o adnabod rai mor wael â ninnau, olion ein cynteidiau o grym yn gwadu arfogaeth y bedd ac ef. Felly, i egluro, be o'n i'n neud? So nes i cael syniad, o'n i'n gweithio i'r job anhygoel PMP. Dyma fy mhos yma. A ges i'r job o bardd Ynys Môn. Ond nes i cymryd o yn, yn, o ddifri fel edrych ar Ynys Môn fel rhywun o'r tu allan, rhywun o Gwynedd, rhywun o'r de, a penderfynais i gofyn am traciau i fi wneud rhyw fath o llafar ganu, rhyw fath o um, torrydd. Hwn 'di'r gair dwi 'di dyfeisio am cut up yn Gymraeg. So, plethu lot o dyfyniadau am Ynys Môn a gweu nhw mewn i sawl trac. So gyda fi tracs, chi gweld trac Gorwel Owen fyna, sef ein cyfaill ni, a wedyn oedd yr un techno wych wedi dod o Ffrwd yma i Glyn, a wedyn mae sawl cyfraniad eraill gan y chwaer hanner nos yma. Sister Midnight, mae yna reference i Iggy Pop wrth reswm. A wedyn Gretchen allan o Tristwch y Menywod. A wedyn nath e troi mewn i'r album yma, a hefyd nath Tristan Rhys Williams gyfrannu lot. Mewn ffordd, gwaith e yw hwn. Mae o'n, mae o'n moniar go iawn. A o'n i'n, mewn ffordd, efelychu, o, mae 'di cyfrannu sawl trac. Fi 'di mynd mewn i hanes Ynys Môn a crefydd hen Ynys Môn. A nes i a Tristan ymuno â'r Derwyddion hefyd. So, neud y job yn iawn. So nes i cael y syniad o wneud llyfryn bach i mynd gyda'r CD. Oedd e fod i egluro'r tracks, ond mae ddim o gwbl. So mae hwnna'n peth ar wahân. A wedyn um, penderfynais um, rhoi y pres i gyd i banc bwyd Ynys Môn. So, os hoffech chi um, cymryd un o hein, ie, yeah, mae yna ma 'na tair plan. Os gennych chi dim pres o gwbl, mae'n plan i chi. So, chi'n gallu tapio, tapiwch yma gyda'r ffôn, a ti'n cael trac am ddim, sy'n gwych, sydd ddim ar yr album am ddim. Pris hwnna, dim. Nice. I'r cardis, falle, ie. A wedyn, dwi ddim yn gwneud cardis. A wedyn mae'r CD haf sy'n newydd cyrraedd o Tŷ Cerdd. Diolch i Deborah. So mae hwnna, mae hwnna'n ddecpunt. A wedyn y llyfryn chweffunt, jyst achos dwi'n licio gair chweffunt. A dau am 15 punt, a cofio, mae gyd yn mynd i y banc bwyd, a fydda i'n cymryd o yna mewn cash a rhoi nhw iddyn nhw. Fydda i'n ffilmo fo, jyst gwneud yn siŵr bod fi ddim yn gwario o gyd yn y bar. So dewch ymlaen os gennych chi cwestiynau. Yeah, questions. Siŵr mae sawl, oes? Athroniaethol, unrhyw beth. Be oedd y fynwent? A oedd yna, ie, o ie! Diolch, ie, nes i anghofio, achos o'n i'n neud y job yma fel bardd Ynys Môn, gyda dau arall, penderfynais y job oedd mynd o gwmpas mynwentydd a fflio drôn o gwmpas, a wedyn nes i roi obsesio gyda englynion bedd, a mae 'na grŵp yn neud hwnna does? So nes i, mae sawl englyn bedd yn cael eu datgan, so dwi'n cymryd nhw off y cerrig beddi a datgan nhw. A maen nhw, maen nhw'n diddorol, maen nhw'n gothig iawn, yn sôn am marworaeth. A mae 'na, mae 'na grŵp mawr yn yn trio cadw y englynion bedd, yn does? So gyda fi llwyth o footage o fflio o gwmpas mynwentydd Ynys Môn. Cwestiynau eraill? Comments? Beth ti'n neud nesa? Beth dwi'n neud nesa? Unrhyw gynllun? Na, dim cynllun. Grêt. Nawn ni un arall, ie, ie. Ond, ie. Jyst, ie, gawn ni weld, ie. Ie, achos roedd y job yn gofyn am gwell, gwell, gwellhad i Ynys Môn. Nes i cymryd hwnna o ddifri, a achos dwi'n Neuroamrywiol. Dwi, dwi gwir efo angerdd tuag at Ynys Môn, naill ai neu mwy. A dwi ddim yn mynd i stopio fflio drones yn Gwenthyr. Mae hwnna'n hobi go iawn i fi, ond ie. So, Rhys, ie. Ydy pobl yn gallu prynu y CD Ydan. a llyfrau ar ôl heddi gyda'r cerdyn o chi? Ydan, ie. Ie, ond... Sut? Cwestiwn dda. So maen nhw ar trwy y byd y we yn digidol, ynde? Ond, Yn ni'n gallu rhoi nhw ar ein wefan ni, ond a wedyn trwy y arian i chi. Ie, so os chi ddim eisiau prynu fo heddiw, ie, cewch chi sbio ar wefan Tŷ Wefan Tŷ Cerdd Cerdd. Sionci, a bydd na Dim cysylltiad i tan fi. wythnos nesaf. Ond, ie, mae beth yn digidol. So, dewch i'r blaen a tapiwch o leia, de. Dewch i'r blaen a potsiwch gyda'r deunydd. Paid bod ofn. Diolch, Rhys a Rhiannon. Can I play some more? A very long call. Oh, yeah. Oh, yeah. Hey, It's lush. It's really lush. Yeah. Was very lush. That's good. Try to be Lindsay Catley, Oh, yeah. Dim problem. Nice one. Yeah, I mean, let us know. Yeah. Maybe Yeah, chat yeah. with, yeah. Os ti fel e-bost i fi, os mae'n archeb, ie. How's it go? Oce, lle mae e? Ti'n neud... Ti'n neud... Diolch. Just cymryd i. Oh, hello. These are records. I noticed it quite. Oh, yeah, it's a necklace. I love the necklace. Diolch, mate. Oh, I saw it when I was on the stage. I was like, oh, that's really cool. Oh, yeah. Just check that, mate. Yeah. Oh, Yeah. yeah. Oh, diolch, mate. Yeah, no, good. Yeah. Beth sy'n eitha? Yeah. Oh, yeah, gael gwybod. Dwi'n eisiau mynd ysgol. Siarad dros y bike. Tydi Bangor. Sgiliau.